Kisah bermula di sebuah rimba. Kancil yang kedil, pintar akalnya, menolong kawan setiap masa. Buaya ganas menjadi mangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Tuan Pengurusi Majlis, para hakim yang bijaksana, guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Tajuk cerita saya pada hari ini ialah Kancil menolong kerbau. Pada zaman dahulu, sang kancil adalah seekor haiwan sangat pintar. Kepintarannya itu menyebabkan dia digelar Tok Hakim di rimba. Pada suatu hari, sang kancil berdiri tepi sungai. Kerana ia terasa dahaga, ekoran cuaca sangat panas. Dia minum dengan sepuas hatinya untuk menghilangkan dahaga. Tiba-tiba, dia terdengar suara jeritan meminta tolong. Tolong, tolong. Sang kancil bergegas mencari empunya suara. Rupa-rupanya, suara jeritan itu datangnya daripada sang buaya. Kawan-kawan nak tahu kenapa sang buaya menjerit. Rupa-rupanya sebatang kayu yang besar telah jatuh dan menimpa badannya. Tetapi sang kancil hanya memandang dari kejauhan. Dia tidak berani untuk mendekati sang buaya. Tidak lama kemudian, datang sang kerbau untuk turun minum di sungai itu. Sang buaya lantas meminta pertolongan sang kerbau untuk mengalihkan sebatang kayu yang menimpa badannya. Sang buaya merayu-rayu meminta bantuan sang kerbau. Pada mulanya, sang kerbau agak keberatan untuk menolong. Memandangkan kayu tersebut agak berat, dia merasakan dia tidak mampu untuk mengalihkan kayu tersebut. Sang buaya meminta sang kerbau untuk menggunakan tanduknya bagi mengalihkan sebatang kayu yang menimpa badannya. Sang kerbau menuruti permintaan sang buaya. Sebatang kayu yang berat itu akhirnya dapat dialihkan daripada badan sang buaya. Tiba-tiba, sang kerbau menjerit. Aduh, sakitnya. Apa yang terjadi? Kenapa sang kerbau menjerit? Oh, kawan-kawan nak tahu, sebaik kayu dialihkan daripada tubuh sang buaya telah menggigit kaki sang kerbau. Kesian sang kerbau kan? Kancil melihat rasa simpati pada sang kerbau yang baik budi. Lah berfikir di dalam hati untuk lepas kerbau kembali. Sang kancil melompat keluar dari tempat persembunyiannya. Sang kancil bertanya, mengapa sang kerbau menangis? Sang kerbau menceritakan segalanya kepada sang kancil. Namun, sang kancil tidak mempercayai kata-kata sang kerbau. Sang kancil meminta sang kerbau untuk melakonkan semula bagaimana dia mengalihkan sebatang kayu yang berat itu daripada badan sang buaya. Maka, sang kerbau mengangkat kembali kayu yang berat itu dan meletakkannya kembali ke atas badan sang buaya. Sang buaya menahan sakit. Sang buaya bertanya, adakah sudah mempercayai kata-kata sang kerbau? Sang kancil menertawakan kebodohan sang buaya. Sang kancil meminta sang kerbau untuk agar berada dari situ. Kawan-kawan, itulah balasannya ke atas sang buaya yang tidak tahu membalas budi. Firman Allah dalam surah Az-Zalzalah ayat 7 bermaksud, sesiapa yang berbuat baik akan dibalas dengan kebaikan, dan sesiapa yang berbuat jahat akan dibalas dengan kejahatan. Hijau-hijau si daun pandang, sayang dimakan lembu sekawan. Kisah ini jadikan teladan supaya hidup disenangi kawan. Sekian, terima kasih.